So abarukukira obwingi timukugondezangana. Actually haine atubugaine enyima obaza yagira ngu eh ngu Charity ngu ogu omukazi ocumwine. See, abarukukira obwingi abakazi timukugondezangana, eitima, ori yajwara akaito karungi, kandi inywena muri hamwe nosanga nimukora Yagira ekigendererwa boyfriend kimwe. oinemu nangwa ebintu Aha, agyenda ebize hariya. yes, ebintu nk'ebyo. So Patra UG, we wish you the best of your day today. Please Itwe nka Simuka we wish you well. Happy birthday happy Yeah. birthday Beitu ahasigara nitukwakira omu program eya Sisimuka kandi twine bingi ebi tukwenda okutandikiraho. Twine amakuru okuruga omu ihanga eri ryenyini eri turikutuuramu. Amakuru tugaine maingi muno baitu tutakabaire kuba nitugagyamu. Nitwongera kuba nitusiima banywani baitu our main sponsors Stanbic Bank Abarikuteekamu ensimbi omu puroguramu Sisimuka kandi ekasobora kuba neegenda maiso. Norora hati obu tukuba twine abantu abarikuteekamu ensimbi na muno muno abari omu by'ensimbi titwerarikirira nituguma. So our main sponsor owa Sisimuka nuwe Stanbic Bank ayetoroire ihanga ryona. Tosemeriire kuba noyerarikirra obu okuba noyehurra na Stanbic Bank. Obuheereza burungi muno. Customer care y'ekika ekya haiguru kandi baine branches okwetoroora ihanga erya Uganda ryona nukwo bakuheereza omu nsonga ez'ebyensimbi kandi obu okuba ori na Stanbic Bank noba ogumire ngu ensimbi zaawe, documents zaawe, ebyapa n'ebindi ebi okuba okwasize Stanbic Bank biba biri omu mikono ey'enyakuhikire tosemeriire okuba noyerarikirra. Itwe eitaagi eriitu ery'omuri Mbarara riri aha ahaifo eyaitu aha. Hanu henyini obu okuba nosirimuka hanu. Niho bari kandi baine obuheereza obw'amaani, security neebeeraho akaire koona, services eza ATM n'ezindi, mbere okugondeza noihayo akasente kaawe kandi Stanbic Bank amazima genyini nibo ba namba ey'okubanza. Itwe waaba nooruga aha waitu nooraba aha aha Catholic Social Centre then aha kukurataho ekihanda ekyareeba ntare waaba noohetoota Aho aha mukono gw'emoso aho. Aha mukono gwa bumosho. Stanbic Bank niho orikugisanga. Nibo ba sponsors baitu basisimuka kandi we are very proud of you. Enkyakare enu tugenda omu maiso n'amakuru nigo gamwe agatwaba nitukunihiza okukureetera kandi Gari nkaha gari nkaha? nigakwata n'ensonga ez'amaka. Omutabani w'omukaikuru agenda aheeru akora emirimo ye, asonda ensimbi, ayahura rundi agira eby'obugaiga ebi yakora okurora yasobora kuba nayebaisaho omu bwire bwe obw'omu maiso rundi future. Aho omu process atunga omukyara baitu tibaikiranganiza n'omukyara ogu nuwe omu kandi nyina nyina w'omutabani rundi nyinazaara huwe asigara nagonza omukazi ogu ow'okubanza. Omusaija ayeyongerayo atunga omukazi owakabiri bagenda mu maiso okuba nibakora eby'enkurakurana baitu omutima ogw'omukaikuru gwasigara gugumiire ha mukazi oli namugambira nobiiha obu oraaba otamubingire Nyowe naiwe titukwija kukwatagana, obu oraaba otamubingire ogu, ebintu byawe ninyowe mbiine. Ijuka akyali omwana naakora buli kimu kyona naakikwasa nyina nukwo asobole kuba naamwahurra. Obu oraaba otamubingire nyowe noija kundora. Kandi nibagamba ngu maama ogu ainemu omutima ogw'okukwatagana na poliisi. Kandi ebya poliisi ya biro binu nobimanya, kandi ensi okuba erumu obundi kugiteerayo ekikonde nukwo ebintu bikagenda mu Shana maiso. oriya akaba naroga nawe. Egi ka Omwana kampuni yo arugireyo naronda yayeterra eyakye. enduuru, nasaba gavumenti emuyambe, nasaba abebembezi bataahe omu nsonga ezo, ahakuba tukikengere ngu omu process egi ey'okwikiranganiza na nyina kurora batunga bwinganiza, ngu akamusindikaho n'omu nkomo oku. Kwenyine. Ngu akaire yakamarayo. Ebintu n'eby'omutsigazi. Abikozire n'omukazi. Omutsigazi agenda aheeru yateera ekyeyo kye. Oh bambi. Baitu ngu maama narahira. Yaatagariire omukazi ou yaabaire naakunda. Ebintu takuza kubireeba. Ngu noobiha. Huriire. Amakuru aga tugaine omu bigambo n'omu bishushani. Reka tugareebe. Bridget wabirora ota ebi? Bridget we na Priva niinyenda kubata omu rukiiko. Musoke Francis Xavier ow'emyaka ana mu omwenda yalaajana olwa nnyina Noelina Namugenyi ow'emyaka ensanvu mu omwenda okumuyiganya omuli n'okuwamba ebintu bye yakola ng'ali ku kyeyo era nti kati awulira abikooye. Musoke agamba nti nnyina azenga amulemesa abakazi b'awasa nga gwe yasooka okuwasa Namale Sylivia bwe yagenda emitala w'amayanja okukola yasanga nnyina amufubutudde mu maka. Era namubuuza maama omukyala oli wali tomwagalanga naye waki waki ate omukomezzaawo nomenya amaka gange nomuteekamu nemize gye gyonna nga wali ogimanyi nagamba mukyala mukozesa bukozesa nsobole okugoba ono naye ndyoke mugobe. Ono waayita ebbanga n'awasa omukazi omulala kyokka naye nnyina teyamusiima era olwali okumulabako n'amutabukira nga Nakate Rose muka Musoke bw'annyonnyola. Ntuuka bwentyo mu corridor awo maama we yatandikira. Mulambo ggwe, malaaya ggwe, ozze okubba omwana wange ye ogendayo ng'ani? Oligendayo ng'ofuuse future wife we. Kati n'atandika okuvuma bano bajjajja abaaliwo. Bagamba nti baali mu ddwaliro ku mwana gwe baali bazadde nga tannatuuka nnyina Noelina n'amenya amaka gaabwe agasangibwa e Bweya n'ageza era Musoke agamba nti bwe yagezaako okugenda mu maka gano kaabula kata bamumize omuso. Ennyumba yaffe yatwalibwa Matrimonial Home nga tuli mu ddwaliro. Twajja ekiro okuggyamu maama naye nga aba LC abalala beekobaanye nga bayisizaamu ekizindaalo mbu no ngenda kujja kutta baana era baali banzitidde awo awaka. Musoke alumiriza nnyina okumusibisa mu nsonga ezitaliimu n'ekigendererwa eky'okweza ebintu bye ng'ensonga gy'awa nti omukazi Musoke gwe yawasa teyamusiima. Maama the last time I was there yanteeka mu kkomera nagamba muno nagenda okubba embuzi ku farm yet I started that project embuzi ezo nazijja Sembabule kati era endagaano ki yiino twafunira gundi eyo together kati maama agamba muno wenna leka mukyala wange ono ng'alyoka akola ki ng'alyoka anziriza properties zange. Kati ono asaba bekikwatako okumuyamba yeddize ebintu bye omuli amaka ge n'apaatimenti z'abapangisa e Bweya Kanyigo, eka z'ettaka 50 e Kalangala n'ettaka yiika asatu ze yagula ku nnyina nga bino byonna agamba maama we yabiwamba ng'amutegeeza nti okubimuddiza alina kusooka kwawukana n'omukazi gw'alina kati kubanga teyamusiima. Apartments ezo nazo ziri Bweya era just next to the matrimonial home. Nga sales agreement yazo nayo yiino wano nagulawo yino sales agreement yazo era bweya wenyini close to the matrimonial home then acres ataano za farm acres ataano za farm zo za Kalangala. Musoke agamba nti ekisinga okumuluma kwe kumala obuvubuka bwe bwonna nga yeekolera ku kyeyo kyokka nga kati basuza musuze nga n'ekyokulya oluusi kibula era yeewuunya nnyina amuzaala okumuyisa bw'atyo ate nga ye mwana yekka gw'alina. Ekisinga okunneewuunyisa ankoze ebintu bino byonna ate naye nga ate alina omwana ogwo omu yanzala mwana omu nzeka naye nze gwatulugunyizza despite the fact munno mukoledde buli kimu. Alaajanidde abakulu mu gavumenti bayingire mu nsonga zaabwe kubanga alabika ng'akomye. Tuyise mu mbeera ey'okubonaabona, ey'okunyigirizibwa, ey'obulumi ku mitima naye tolina gw'onnyonnyola n'oyambibwa. Bannange nsaba buyambi. Tusaba obuyambi tusobole okuva mu mbeera eno naffe tubeere mu ddembe. Ssentebe w'e Kanyigo Bulonde Bbosa Samuel aliko by'alambuludde ku nsonga za Musoke ne nnyina. Ye maama we akozesa poliisi okusobola okutulugunya ani Musoke kuba waliwo ne bwe baasibwa nako nga bamusibira ebibye naye nga nze siraba muntu bw'omusiba ng'ate endagaano eyogera bulungi nti awantu wawe. Wadde nga maama Namugenyi tugezezaako okumufuna ne tulemesebwa, tufunye amaloboozi gonna bwe yali mu nsisinkano ne mutabani we ku nsonga z'ebintu n'okuza mukyala we omukulu Namale Sylivia mu maka. Kyosinga okwagala kuba omwana oli onoomugenderako ennyo omusanga nga yeetuuse ojja kukola ki? Sophia Nalukenge yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV. Justice for Musoke. Eh, nyowe nikwo ndikugamba boy child embeera yamweyongoranaho kandi amazima nayetaaga obwinganiza omu nsonga. Turaheze tuze omuri eri engamba ngu omuzaire takushobya. Tumukora ngu haine obu kikuhika kikarenga. Akaronda omuntu omutuge, omwetere Ruhanga aije amutware, oronde eky'okukora kibura. Ngu omuzaire takushobya, now what is Ekyampuniriza this? aine omwana ou taine ondi ngu obundi nabirwanira ngu abihereze abandi abatari kurungi. Ishe abandi ababikoriire batarabikoriire. Aine omwana ou nyamunegye. Tibaba abaizire bakamusibira ebyeru yare. Kuhika nkagira nti kampuname. Hati nkaho ninteraho endobo ngira nti twine aba Stanbic Bank nabaribo bakututsyaho puroguraamu egi eya Sisimuka kambe ndaza akaruru ahabw'okuba nahurira omutima gwatandika ku Busaho baine buheereza abateezi abarungi abamanyi kuteera aha kyaro aho. Tukwatiramu. Don't cause violence. Ah, no. Mumuhabure ahabw'okuba chairman nawe amaani N'obusaasi bw'amaani gamuhweire. munonga munonga twaza kuba sincere, nooronda eky'okugambaho kikuburira, waaraba obushoboorozi nibaija bakukwata bakakukoma aha bintu ebyawe. Chairperson LC1 yaagira ngu endagaano nizigamba gye ngu ebintu n'eby'omutsigazi, omwana ari aho naahungungwa, Kandi obwo n'omukazi ow'okubanza nyina niwe yaamubingire ngu tiyaamusiima, ku yaareeta ondiijo ngu nawe tiyaamusiima, yaareeta maraaya manya yaareeta ki. Hariho Hati n'engamba ori muzaire ki nituza ha social, kuhenderera ha nka? social media hariho engamba ngu ee na muno muno abantu abakuba bagaitsirwe bagiire omu mikoro bakozire ki ngu okay ngu ebintu tubireebere ngu naye naye omukyara titwamusiimire. Inywe niinywe Mukama mukutusiimira. a interveninga omu nshonga ezi ahabw'okuba omwana ogu aine obusaasi bwingi munonga. Ninshaba ngu Ruhanga ogwo omuzaire aha hatariho enshonga ezindi ezakubaasa kuba zetoreire kyaba kiri ekyo eki nareeba Ruhanga amunterere kibooko kandi katari kakye ekihango reero tureebe nooha Ezekiel aramwirukangire aryoruka. ahabw'okuba oijuke wakigamba aine omwana omwe omutsigazi yakigamba niwe wenka amagara aga agu twine aga eshaaha emwe nigakuta ahansi oze aho oronde eky'okukora kibura hati nooha araije kukureeberera omwana waawe omukwasire eijaga. Kare Gideon Ssenyomo. Eh, beitu Gideon. Oba arahi. Gideon gwe gwe. Ssenyomo Gideon. Ah, Akashonshorekye omurimo gwangye. It's okay, it's okay. Live aha TV oba arahi. Twakwakira sebo. Twakwakira sebo. Morning Charity, morning Lucky, amazina ni Ssenyomo Gideon wagamba nshonga y'amagara, amagara ni kikuru. Wagamba amagara, abamwe otandika kwerakirira nomanya eriizooba 25 that means tubareebero 24 kuhika aha kiro kiriya. Ekiro ekyo baingi nibakimanya nk'ekya Nohiri Christmas. Iwe wari omuka, ote, ote, if you're not prepared, aka niko kaire ahakuba ebiro ebyatsigarayo byo ni bikye. Ab'obubokisi twabaramutsya munonga, aba visionary twabaramutsya. Kwonka twagaruka aha omu rurembo rwa Mbarara, akashonshorokye n'omurimo gwangye, ndi omu rurembo rwa Mbarara, nagamba orurembo rwa Mbarara, nyine omwami, omwami aine ekikwato. Ekikwato ekyo nayemera hangahari, niinyenda tugaaniirire aha murimo ogu. Abantu baingi nimubareeba okwo aheeru, kwonka obundi nibabaasa kubura kubeetegyereza ngu nibakora murimo ki. Omurimo ogu bagumazemu bwire ki? Beitu okuza omu murimo ogu nikyetaagisa ki? Akashonsho kyaki? Akashonsho kyakaba ki nitukareeta n'okuheereza iwe ari okwo namunonga omuri bwa TV West okuheereza omuhimbo omu buzima noobaasa. At least nootunga amagyezi makye nari mahango eki wihamu okureeba ngu waagira eki waakora. Ntakusiibiizeyo ka mwakiire aturamutsye atugambire amaziina gye, omurimo ogu agumaziremu bwire ki, beitu ni murimo ki? Mukama wangye Live TV West tarikukuramutsya abareebi namunonga amaziina gaawe. Mubeire muta bashemwe niinye banyeta Muhisi Hazel okuruga Kasese. Nkora omurimo ogwo, omurimo ogu nimaziremu obwire omwaka Ni gumwe. murimo ki? Omurimo gwa security. Security. Owa security nawe nakora ki? Owa security nakuuma abantu n'ebintu. Okay. Ebintu byabo. Ogwa security ogu orikukora gwine entaaniso n'ogwa pooriisi? Ogwa security guri different n'ogwa pooriisi kwonka nigushushana. Nigukuuma ebintu n'ebintu byabo. Nokuuma ebintu n'ebintu nokuuma ngu ki? Nobakuumira nkahi? Nibakuuma zi banks hati nkaitwe orurengo rwaitu nitukuma zi banks, nitukuma kare residence buri kintu kyona ekyokugira ngu nibakuuma nitukikuuma. Mwami Hazard, omurimo ogwo gumaziremu bwire ki? Omurimo ogwo maziremu omwaka gumwe n'ekicweka. Omwaka gumwe n'ekicweka. Na munonga oku ari oku arikureeba arikwenda kweshushaniriza nka Hazard, aine kutandika ata kuza omu murimo ogwo? Omurimo gwangye ogu tigukukora abantu abashomire munonga kwonka nyowe tingurumanya gye ahabw'okuba nyowe nimanya orukonjo. Waaba noyenda okutaha omu security noshabwa ekipapura kya P7, nitutandikira aha P7, P7, senior 4 and above. Waaba obiine notahamu nibakuheereza omurimo. Eky'okumanyisa omuntu yaaba ari okwo aheeru arikuronda eky'okukora kwonka aine ekipapura kye kya P7, senior 4 na senior 6 naaza omu murimo ogwo. Naakora. Hati ebipapura ebyo mbiine naaza omu murimo ogwo. Ebindi ebirikukurataho nibyo biiha? Ebindi ebirikukurataho nibakutwara aha training, waaheza training. Training egyo nemara bwire ki? Emara omwezi gumwe. Okwezi kumwe. Okora training otandika. Yeah. Omu mwaka gumwe n'ekicweka na munonga omu nyetaago ry'okwe tugamba aha birungi ebi oihiremu. Ebirungi ebi naihire omu security. Nazimbire akanyumba kangye, naguziremu obubuzi bwangye bushatu, nyinemu Ake Ssenyomo Gideon kandi ariyo natusoborora ensonga ezikuba zikwatagana n'omurimo gwawe. Omusaija ayombekeremu akaju ke kandi obubuzi bwe busatu abwine which egi yoona nkorakorana habwokuba naaba atarukugaruka nyuma omu murimo ogu arikuba Hati nakora. noyebuuza yaaza kusya emyaka eshatu ena etaano Etaano. Ya, Ruhanga yabagumira amubeerire gye. Omuntu ariyo nakora nariyo nagira eki yateeraho eka ye. Kandi n'omukyaro omuka naguma namanya ngu omushaija yaaza kukora kandi takabaasa kurugayo engaro nsha. N'ahabw'ekyo niiwe gira eki waateekaho engaro zaawe okore obundi okaagira eki waahindura aha ka. Manya okushutama ekifiire. Kifiire kandi tihariho kintu kirungi nk'okurya esente ei oyekoriire. Oyekoriire. Yeah. Okuzaho okaba okushaba okaba ow'okushaba okaba ow'okushaba okaba owa bunkenke naantareebire nanka biri tinaaraaraho niyo method erikukirayo okuturemesa ensi okahwera omuntu okahurira ngu ayahanikire manya abaire omushuma manya abaire akaturize nkahi otakaagayo omurimo gwawe ebitabo birikwingana ki tandikira ahari ako then as you wait for your luck Ruhanga ei araije kukwohorereza kandi okabaasa kukora ekindi ekirikukwogaho kandi amazima gari ngu n'obu kaakuba kakye akahenda kakye oshingire ikumi eizooba Noba otarikushushana n'ogwe oshutami orikureeba bureeba kyonka. Mbwenu kwenda kubikora bigufu, ekintu kyona eki orikubaasa kwihaho shiringi bitaano, shiringi bikumi, kikore. Niyo ensonga turikukureetera akasonsore kako omu puroguramu Sisimuka. Tomanya obundi naiwe karasobora okukwimukya rundi okukugarramu amaani okasobora kuba nokora kandi okatunga n'entandikwa ey'esobora kuba n'ekuhikya ha kikooto ekirikuba nikikiraho. Ziri 30 zenyini ezakaraba omu saaha yaitu ey'okubanza. Kandi ijuka twine empapura z'amakuru New Vision na Bukedde zimazire okwazihika hanu. Ikiriza tugende omu kahumuro kandi obu turaruga omu kahumuro twije n'empapura z'amakuru tugende omu maiso n'ebindi nyamwingi ebitukwiniire omu puroguramu Sisimuka Guma. Abantu ba Bwizi Bwera, Rutooma, Kashari, Rwanyamahembe, Rwampara, Mbarara, Sheema, Bushenyi, Ibanda, Kazo, Kiruhura, Kitagwenda, Kamwengye, Ntungamo, Nkore n'ebicweka byona ebi beetoorweire. Nibwo bwire bw'omugisha gwanyu. Omuriisa Robert Kayanja owa Miracle Centre Cathedral Rubaga arimu naija omu ruteerane rw'engiri y'eby'okutangaaza okuruga Orwamukaaga ebiro mukaaga okuhitsya Sunday ebiro mushanju by'Okwikumineebiri omwaka ogu aho ahari Rubwizi Bwera Playground shaaha mushanju z'eihangwe kandi naija n'omu Fire Conference aha Bwizi Garden Resort shaaha ibiri z'akasheeshe buri izooba obu arashomeseza ebihama ebihangaza obuheereza kandi n'okutamburira omu maani ga Kristo. N'ahabw'ekyo mureete abarwaire, embohe, abanyabuzaare, abanywani, n'abo boona abarikwetenga okuheebwa omugisha, ahabw'okuba Ruhanga aine eky'okutangaaza kyawe ekihandiikirweho eiziina ryawe. Okay, webale omu kahumuro murungi owarikutura program Sisimuka twagaruka n'ensonga ez'empapura ez'amakuru zimazire okwandizika New Vision Bukedde kanozetungera omanye amakuru nyamwingi agatwire. Turikutandika n'orupapura orwa The New Vision nibagira nti Kenya's Ruto clarifies on Indian Ocean. Enshonga egyo mugireebire neyetoroora omu mpapura z'amakuru aha social media na n'ahandi. N'ahabw'ekyo twareeba. Kenya's Ruto, of course president w'ihanga erya Kenya yaruga yabasa okwongyera okutushoborera gye kyenyine nawe eki arikureeba aha nshonga ezi eza Indian Ocean. Nagutuha omuhanda mbe turaraba. Nakibaasa takukibaasa. But he's our friend. It's a matter of harmonizing. To me that is what I think. Tororo gets 100, I mean 1.8 uh, trillion, uh, trillion Uganda shillings uh, steel mill. Biri aha ebyo ni bimwe aha ntunguka ezi turikwetenga omu ihanga ryaitu Uganda. Now this is Tororo. Uh, toine kuba nobifeerwa beitu abantu abandi abari hamwe William Ruto hamwe na na President Yoweri Museveni uh, bariyo niba- uh, bari aha breaking of the ground uh, ceremony ahabwa enshonga egyo I mean that steel plant etiirwe omuri Tororo district izooba erya nyomwebazyo. Then murdered Entebbe couple to be buried in Switzerland amakuru nago bagatahwa babandi. Nobabo bakabazikaga na hati. Kare orupapura ryaha nirugashobora gye noza kuba nobireeba. First Lady hails Luwero Skilling Center over 100 youth uh, graduate and indeed omwana wamuhereza omurimo gw'omukono nowamugye oti iroko oze kukora ensi yonka ebe niyo yakweremera kwonka amazima gari ngu bo nibaba bakuhereza uh, obutandikiro nahabwekyo byona twine kuba nobifeerwa 100 stand up For Vision Group's Pakasa Forum. Omanya enshonga egyo nitugitambuza kurungi munonga enshonga ya Pakasa. Reeba ababaire bariyo bagambire ki kandi iwe nobaasa ku borrowinga which leaf and from who and from whose words. Byona birihwa. Museveni explains roadworks delay in Busoga. We cannot manage to do everything at the same time. Ngu owirukanzya eibiri nimusiga. So nikyo nagamba. It's a matter of being patient somewhere somehow nobu hakuba iwe omuka yaawe buri kimwe tokakikora omu izooba rimwe so biri aha. Nandala Mafabi um, rallies Bugisu to grow more coffee. Yeah, bahingye tutungye omwani, omwani tigurikubiiha nigubateekwa okurugamu akasente n'ahabw'ekyo ebi byona biri omu. Kyagulanyi uh, to review anti-smuggling policy. This is none other than the presidential candidate for National Unity Platform, Kyagulanyi Ssentamu Robert. Nikwo arimu nagamba atyo. Orupapura n'orwa The New Vision. First Lady honored for advancing education, women empowerment. Ogwo ti ndiijo of course ni Maama Janet Kataaha Museveni. Byona biri omu rupapura rwaitu orwa The New Vision. Rubaga North residents want aspirant MPs to consult constituency before making laws. Beitu byaba bitakukoma omu mpapura. Shomamu oreebe oreebe eki baku expressinga kyaba nikibaasa kukorwa kandi omu buntu as in in reality. Experts push for data based policies to fix unemployment. Ebi n'ebikwatirana eby'akasente na n'emirimo reebayo oreebe is that possible or not possible. Orupapura ni the new vision. Barugahara showcases Uganda's youth progress in Malaysia. Ogu kandi ni member, I mean ni minister, Minister of State for Youth and Children Affairs Balaam Barugahara Atenyi ebi atinkwenda ngu bibaase okufeera. Orupapura n'orwa The New Vision. Museveni mourns Ntare classmate, who is this? Biri aha otakabifeerwa ogwe bakashoma boona ni OBs biri aha. NRM Nup battle for Kiguru South seat Ebintu biriyo n'ebyarugaho ndabeho omu bicweka bitari bimwe na bimwe ahabw'akaruuru aku turimu. Mbwenu hati egi n'entebe erikurwanirirwa munonga aba NRM na Nup nibo bagiinemu amaani. Nirugaho ndabeho biri omu rupapura rwaitu oru orwa The New Vision. Ndiyo nimpendera ya ndiyo nimpendera ninda nibagira nti um, insured for 7 billion Uganda uh, shillings nohogwe bogere close to Danish move. Ya shaaha yoona naraara yayegaita ahari abo abu twine kuba nitufeerwa. Then ahandi turi aha mipiira, I mean turi aha ebikwataine na universities. There are 20 universities that have registered to participate in the um, AUUS National Games eziija kuba niziba ahari Uganda Christian University. Ahabw'ekyo okwezi okurikwija nituza kuraara twaza omuri gahunda beho oreebe oku byagyenda. Ahandi harimu emirimo erikwingana rukumi kandi na za tenders nyingi nahabwekyo waaba oine akasente kaawe nobaasa kwetungira tenda ahabw'ebitongore ebi nkureeba aha. Harimu ekya Compassion International, UETCL, KCCA n'ebindi kandi n'emirimo. Waaba noomanya ngu oine ebihandiiko byawe otakashemba tunga orupapura oru oreebemu. N'ekiibiri kyonka then otunge omurimo oguraagumeho kumara ebiro. Rutungye noija kuba noomanya ebirikwogaho. Kandi munywani wangye omunyoroshaija Kiiki ari aha rurimi Oruganda. Na we ariyo naanyewanaho ngu atwire entebe okumara emyaka etari hansi y'eshatu. Ndi mutaka. Kandi ab'okwe nibagamba Oruganda. Ndi mutaka anyakwijwire. Na chairman Rusibo namanya. Wallahi wallahi. Nakyo wakigamba? Eh, namanya. Ego. Iwe omumanyire? Bakumweta oha? Atize omuri papara. Kale kaire kabukedde ruriyo noturora kandi amazina kubaneka this morning wetungire bukedde omanya amakuru nyamwingi aganyakuli omu ihanga hamu n'ensi yoona owa Ukraine ajemedde Trump nakuba Putin awabi Trump amutabukidde namuwa esaawa 72. Ijuka Trump nuwe ali hagati y'ensonga zinu ezirukukwatagana n'embazo eza ceasefire hagati ya Russia hamu na Ukraine. Kandi baliba nimbazo zigenda mumaiso, owa Ukraine Zelensky uwe yayekoramu omulimo kandi ekyo ekitasemiize Trump nakake omu nsonga ezo ziri mubukedde nyenkyakara ya kiro kinu gisome oyetegereze. Kyagulanyi ayingidde Kampala namaanyi olwaleero. Yes, President wa nup Kyagulanyi Kampala nuho atahire ekiro kinu omu kicweka ekya Kawempe kandi kwongera okusaba akaruuru. Ijuka harimu ka coupon ak'orukwijuza kurora noyesingura ebisembo nyamwingi gabura n'esekukuru za sola, ebyapa by'amataka, ama TV na buri kimu kyona. Ekikuru notaho ibara ryawe, nambere orukwikara n'enamba yawe y'esimu kandi noyetungira omugisa ogw'okugenda omu kazaano. King Saha Azeemu okujuza Cricket Oval. Bakureetiire hanu abadigize nyamwingi akandi bari kuri aha Lugogo nibadigida aha kivulu kya King Saha. Soma Bukedde oyetegereze. Owa Ukraine agyemedde Trump naakuba Putin awabi. Trump amuwadde esaawa 72 okukiriza pulaani. Byona birimu. Abafumbo b'Entebe abattibwa. Famire y'ekyayi esazeewo emirambo egitwale Bulaaya. Soma oyetegereze abafumbo banu ababiri David Mutaga ne mukyala we abaisirwe kandi kuri Entebbe kwiha ensonga egyo rundi amakuru ago nitugakuleetera naguno gwaka tibakaziikwaga. Kandi ijuka mbagamba famire yabo yoona abaana baabo bali nseeri y'amayanja so abaana basaziremu bagamba ah hati mbere byahika Itwe muzeeyi mukaikuru waitu tukyabaziika oku, nahabweki nitwija kubaleeta Bulaaya n'otusobole kuba nitubaziika. Soma oyetegereze ensonga egyo kandi n'ensonga ki obundi ebaleeteriize okuraba bakora encwamu erukusisana eti. President atemye evunike okuzimba ekitebe ky'obwakyabazinga. Yes, mukuru w'ihanga aroho kandi byona biri omu Bukedde ya kiro kinu. Bajumbidde omusomo gwa Pakasa. Bakureetiire abantu enkumi n'enkumi abanyakubaire omu musomo gwa Pakasa kandi na omukuru wa Vision Group Don Wanyama kandi nawe aroho nahayo speech aha mukoro gunu gumu. Abantu nyamwingi ababaire bari omu musomo ogu byona Bukedde ebikureetiire. E Nakasongola Balumiriza ofiisi y'eby'ettaka ku buvuyo. Binu ebintu twizire nitubibazaaho omu bwire oburukukira obwingi nambere orukusangira itaka riroho ebyapa nka bisatu, itaka riroho bakama baryo nka ikumi, kandi nosanga ofiisi erikuba negaba ebyapa na documents ezo kuziscrutinizinga eri emu. So nitwewuunya. Habwaki ensonga ezo ziri ziti kandi na Nakasongola naho nukwo biri nabo ebintu bari maraka. Study materials zirimu mathematics erimu ningirora English n'ebindi. Omuzeeyi gura omwana omu kaire kanu akore revision obu ariyo naija kukora ebizaamu bye eby'okumalirra term kandi kikuru muno okurora wamuheereza omugisa rundi opportunity niyo emu. Abayizi b'e Makerere balaze eby'okola mu mmwanyi nga zongeddeko omutindo. Value addition, biki ebibarikukora okuruga omu mwanyi kandi bakaba bongiiremu omutindo ebintu ebitari bimu na bimu. Soma wetegereze Bukedde enjakara hati. Eby'emizaano hariyo bingi muno, hariyo champion omotoka ez'empaka Sebuguzi Bamukureetiire engeri gy'atobye n'engure ey'okuna. Byona biresire Akande Ronald Ssebuguzi, Mansoor Lubega, Walter Kibande akandi nk'oku bakozire bakureetera n'eza Hoima Rally nazo nk'oku zihoire akandi byona nobisanga omu rupapura rwawe orwa Bukedde orwa nyenkyakare hati rwazooka ruti rwetongera siringi rukumi zonka ez'ihanga erya Uganda kandi Omanye ebirikukiraho omu bookshops, aha streets, omu ba agents ba Vision Group okwetoroora ihanga ryona, omu myanya etari emwe n'emwe. Wetungire Bukedde siringi rukumi, wetungire New Vision 2000 kandi omanye amakuru nyamwingi agarikuba gafiire omu ihanga. Edakiika nana nina ezarenga omu shaaha y'okubanza. Ekiro ky'okutunga Charity Kinirake Kasanga ka Kiki twaza kuza omu kahuumuro. Natandika Nomanya kufuuza. ekyansemiize wiiki enu? Eh. Nkarya nsenene. Ah, vitamini zona ziri omuri Eh, tukaba twagenda tutakaziriireho. Ehehehehe. Eh, Ensenene nzitungire mu wiiki enu. Omukazi ariireho? Omukazi aha nsenene ariireho? Kandi kandi onsangire ateekaniize ati. Tokumanya yaaba ariiriire omu kiyungu ninga atariiriire omu kiyungu. Anaterwa emboga niwakunanga. Murashiremu nk'otwizi zikaba nk'emboga. Tokukimanya ekyo ngu nikikorwa? Ziri zaali zisiikire zirimu akatunguru, ziine akahoho Eh, karungi. nkasiga wanyeshama wahagu nokunda ezirimu akatunguru kabisi. Ziine akahoho karungi. Kwegamba emigasho y'ensenene nogimanya? Ninga norya omwaka ekyo kizaho kiza hariya okihendera. Nyowe nimmara garya. Onoruga konya ebyasigara batakubuuza. Hati nkubiiha. Webare empangare yangye okuteera ensenene omwojo okamubiikira okamuteeramu akatunguru. Omuramu wamanya akaguhurra turi hanu nituteera enduuru. Ego! Ogwe ka n'omukazi ari practical. Beitu bore Bridget yaaza kuguma nareeta ebyafaayo. Kandi nitujja kukutwara omu kakiiko. Mureke asagike abandi. Okay. Nibagira ngu grasshoppers ninga shi Ensenene. ensenene nibagira ngu ziri rich in protein and amino acids. Yeah. So ate ekyo omanye ngu okakitaasya almost 7%. Ngu ni source ya fat. China nituraba wareeta ekikanu. Okay. Okay. Aha. Ziine iron, ziine zinc, ziine calcium, ziine magnesium, manganese, ah, egi tindagishomire, vitamin B2, okay? B7, eh, ka harimu nyingi Ruhanga wangye. Ebintu nk'ebyo byona nibagira ngu biri omu nsenene. So waahirwa okazigwaho, zihe nyina. Ria. Zikore Ori- ekyafaayo. Ebindi turahoza. Eh, Iwe rya ebisigaire tujja kuba nituza. Twongera kuba nitukwija Orarara program haihi na Simuka. That is your business. eh. Obirakusobera Warya nyingi zoona zikukora omu Oraale haihi naki nobuheereza osobole kwetereeza. Twija Simuka nekuhikibwa abanywani baitu aba Stanbic Bank kandi abarikuteekamu ensimbi okurora enteekaniza enu yasobora kuba negenda mu maiso. Tunga genda okingule akawunti ha Stanbic Bank akasente akake obuheereza obukwatagana na Na nabo customer wanyu care. bagambire. Eh, nabo baije bakingule accounts ahabwokuba biro bintu tukyasereka sente hansi y'ebitabu. Itaakiro ry'okwega Eh, Stanbic. mumadaara manya nka mubutsi aa Omu bunyungu. Eh, omu bunyungu. Omu kisasi. Eh, omwijukuru asobola kukagwaho. Omudaari. Omwijukuru wa Kanyungu asobola kukagwaho akongera akagwe. So nahabweki Ngarangana nyine akagwaho ninkworeka mwene kuba nohika omu Oh, Stanbic. yes, genda omu Stanbic Bank, kingura account kandi osobole kuba noyahura esimbi zaawe kandi zigume ziri safe. Kandi nambere orikuzendera hoona nozitunga ahabw'okuba zaawe. Obuheereza bwa ATM babwine n'obw'okwija ekiro noruga Kampala obwire bukwiriire. Noraba hare notamu aka ATM nosobora kuba notunga esente zaawe osobore kuba nokora ebi ebirikwanguhira na muno biro nka binu. Manager Stanbic Bank aha Bwambarara Branch nakuramutsyaho akasheeshe akasibo. Maama Kinzaara omuri Sheema nakuramutsyaho. Abanyasheema nabaramutsyaho. Nimbendeza akaruuru k'eihoreere Mukama ayemerere naitwe. Biri ebikukira kuhurira nibatutsibaho ngu n'eby'ediini. Twine akaruuru k'ediini. Manya akaruuru kaki? This time round tinkwenda hagire owakihurira. Twaza Staff kuhuumura. Management Stanbic Bank nanye nayongera kuba nimbakoraho kandi nimbagondeza ebirungi byonka mwebale n'okuzooka kurungi mwebale obuheereza Eh, kandi ba sponsor baitu nituba turiyo Akasima yonka karoho kasomba It's okay, it's okay, kasomba it's okay. kutangira kurungi kandi bakuhereza n'obuhereza amazima kusigikirra ekyokuba wetaaga. Naija bakwese nk'omukiiko wabareeba wareeba we no. Ihumura. Okay, twahumura aha dakiika na 49 ezayogaho omu shaaha y'okubanza twaza kuba nitugaruka aha otakaruga aha puroguraamu eya Sisiimuka. So ningira kubahabura ku okuba oine omubazi gwa Parkinson's then ogaruke kuza kuronda warasiga murima butaano oze kuronda ogundi butaano okyo. Availability yagwo yo eri eta? Yes, available. Kusanga muno omu pharmacies nyingi eza Uganda omubazi gwa Parkinson's nibagura. Just known as Reero abantu abaine sente kuteekateeka ngu bayenda omubazi ogu nibaguzaho mpaka oburwaire nk'obu baburwaire kandi burikugetinga even worse. Yes. Nibaba babwangire ni how come kandi hatabaho So one hariho abakugumira kutabayamba ahabwaki ahabw'okugira ngu Parkinson yejwanzire n'ekindi nk'okutaara kw'obwonko. Yes. Hariho obu okushanga omuntu yahutaara ebicweka ebindi eby'obwonko hati oshanga n'omubazi gwa Parkinson's gutakubaasa kukora. Then ahabw'okutetema ahabwa problems nk'ezo. So uh, again nituba nitugira ngu omuntu aine kuba aine comprehensive treatment. Waija omu consultation yangye hati n'okusharamu kureebeka ngu ndikutambira Parkinson's ninga n'ekindi ekyejwangizemu. Yes, hariho abakuba omuntu akushanga aine ekiturikweta ngu micro stroke, obwongo bukahutaara bwazamu enkojo atandika kugira movements zitarikwetegyerezibwa kwonka already arimu na ka Parkinson's. So bako bwa Parkinson's okutetema kwe nikugyenda kwonka movements zigumaho ziguma nizikuteganisa. Omwana oshanga amagara gatakweyagara eh? Yes, oshanga gatakweyagara kwonka wabona good treatment noba gye. Agandi amazima gamwe n'okugira ngu Charity hariho agu amagara gakugivinga up n'embazo ekanga you get eh? Hati okaba owa counseling n'okuba owaawe bakakurondera nursing nurse w'okuba nakureebera yes okashanga ebintu byatunga ngu kitwatamba kikira kwonka Parkinson yo twagikwata bukye tukakwa omubazi nomara obwire so okutetema Twagamba ahari Parkinson's, oburwaire bw'okutetema, oku omu communities zaitu omu byaro byaitu niinyenda ngu mwetegyereze abantu abarikutetema omukono gumwe ninga ebisa. Haza wamureeba yaaza kumara omwaka nooreeba kikweyongyera. Omugambire ngu orwaire Parkinson's erikubaasa kuba treated bakamuha omubazi bukiri kare ziteyongyera. Parkinson's nebaasa kutandikana n'okutetema kusha yaamara ereeta okushanga amagara goona gashanyarara, tokubaasa kutambura, tokubaasa kweyamba. Ebintu ebya butoosha oshanga nangwa watandika n'okweba nihakira kwija muno n'okweba oshanga omuntu ogu takubaasa kukora. Etema amagara gawe haihi omu myaka nkaaga n'etaano oshanga otakubaasa kweyamba kandi waruga omu okyenda. Twagira ngu okugyerinda first of all n'okureka ngu yo etakakukwasire waguma ori omuntu oine amaani, oine amagara marungi but also important kurya gye, food eri proved nitushaka kubigambaho aha. Gyezaho oreebe ngu warya gye wayereberera gye wakora na exercise. Kwonka important niinyenda ngu eki ekitwagambaho Abantu omu kyaro ba identifyinga abo abantu babareeta omu irwariro ahabw'okuba because omubazi guriho. Twija twatandisa na n'ekintu ky'okutetema okw'amaarwa n'okwa Parkinson's. So atakagira ati nyowe okutetema okwangye n'okwa Parkinson's kumbe gari amaarwa gamwogiremu. So entaanisa eriho munonga. Mwebare kutureeba. Okay, nikwo twakwatira tutyo munywani waitu puroguramu ekiri Sisiimuka kandi amazima gari ngu twagaruka aha n'omugyenyi waitu. Tutwire nitumureeta buri Rwokubanza kandi na hati tiyabaasa okubura ari aha teeka mukete Akwatsire aha aha mukoro gwaitu ogu tutwire nitukugambira kuruga enyima ogw'empuumo, Empuumo Marathon. Akaire kahika haihi kandi amazima gari ngu ni wiiki egi. N'okugaruka tukeyijutsya tukareeba oku twakubaasa kurwanisa akakooko ka siriimu kandi nikyo ekigyendererwa kya Empuumo Marathon. Tinkuza okugamba bingi kandi yaahikire aha, reka tumwakiire then atugambire entebeekanisa, ekintu kiriyo nikibuuminga, ekintu kyagiiremu akariro nainga abantu tibakakyendeire ekirikurugaho. Twakwakiira sebo? Yeyajurira abantu. Yebare munonga Sister Charity for bringing me back here on this TV kandi n'abantu mwena abariyo nibatureeba nabaramutsya amaziina nibanyeta John Kateeba ninkora nka executive director wa Initiative for Better Health and nitwe turiyo nituorganizinga omukoro ogwa ogu tukweta pre world aids day ogu ogwine eizina ryagwo kweta empuumo marathon. Empuumo marathon eriho ebiro 30, wiiki egi ebiro 30 aha Sande kandi nitwija kuba turi nitwija kwiruka kutandikira Kizinda playground omuri Ishaka, Bushenyi reero tugaruke tuhendere Ishaka in the same venue egi eya Kizinda omuri Ishaka Bushenyi. Yes. Mwatandika bwabira so far mwemereire muta noreeba abantu response eri eta kandi abatukwatiireho nibaahi activities ezi mwakozireho ezayorekire ngu ekintu kirimu otwani niziiha then itwe abantu tubone tubegaiteho. Oh, thank you so much. Tukatandika this mobilization a couple of months back tukora na na Uganda AIDS Commission hamwe na Bushenyi District Local Government na Ministry of Health in this mobilization. Then twija twayegaitwaho ebitongore bingi hariho ekya National Water and Sewerage Corporation, twayegaitwaho National Housing and Construction Corporation, company rather, twija twayegaitwaho Lato Milk, Nyambarara, but of course the first one actually was the Vision Group because that's why we are here, hosting every, every time we, we are here. Then twine n'ezindi ezi twegaisireho so many circles ez'omuri twine Uganda Communications Commission ekatwegataho UCC. yeah, UCC then twine circles many circles circles nyingi ez'omuri omuri Bushenyi especially zoona zitwegaisireho Well done. n'amashomero gatwegitaho We are working with the Ministry of Health to organize inter-university debates on HIV prevention. So that is going to be done on the 28th. So we are getting all the universities in the country to come and participate. Kwenyine. In communities we are working with DHO's office. So already they are testing. Health We are testing the health officers. We are testing people on for HIV or NHIV rather. So we've been able to reach out to different corporate organizations, institutions rather. Yes. Kandi nabo bariyo nibatwegitaho. So mbwenu hati Ishaka noreeba aba media they are part of us. I mentioned about schools, secondary schools especially all the head teachers for primary schools and secondary schools we, we had meetings together. So we've been able to bring them up. So this message has gone up. Wow. And then we have also now gone to the community people, the border borders. So the mobilization has come up. You can actually see from the rate at which people are buying kits, the tickets to get in. Noreeba ngu it Abantu is- ekintu bakikyengire. Yes, abantu bakyengire. We have got KIU, Kampala International University, has so many Ekyo. Students. We expect over 2,000 runners from that school, I mean from the Jesus university Christ. itself. It's going to be massive. It is going to be a very massive Ooh, event. ooh, I yes. wouldn't have anyone to miss out on this. This is an opportunity that comes once in a year. And when we are in Bushenyi, next year we go to another district. So if you lose now, you will have lost quite a lot. Okay. Yeah. Hati ahabw'enki omwaka ogumize ngu aa ngu noomanya ngu Bushenyi mutureebiremu ekiina? Ekiina Eh, what kwonka is kandi nakyo mbwenu not to use it as a rude word. Ego. But the reality is on the ground things are not very good in Bushenyi. And when I was here last time, I talked about the prevalence, the highest, it has one of the highest prevalences in the country, in the region rather. Coming third with highest prevalence was one of the factors Ego. As to why we had to go down. I should also mention that we've had almost Tuteze Abanyankore munonga yes, sebo. Yes. Tutungireyo tea factories. Nabwo kyayanga kya Factories Buruju. z'amajani. Factories z'amajani. Nazo twegiisireho because that's where we are taking, niyo turiyo nitugezaho kutwara messages. Kandi okwo hariyo abakozi bingi okwe. Hariyo abakozi bingi. Akasente kariyo. Akasente kariyo. Omanya sente wekwe Yes, gonza those aho. are some of the factors that fuel the transmission of HIV. So then tuja we are trying actually to reach out. Nokura twashira amabara. Last time I was here, nkakugira ngu bushe Kizinda, that community where we start running, where the event is going to be. Kizinda nokimanya. Ho henyine. Ho henyine. Niho turi kuza kukora emikoro ya World AIDS Day. Nkabagambira ku mukoro ogwaitu ogw'empuumo. It is a pre-event n'akasiki. Ebiro 30 ku 10. Yes, so it is a lead up to Ekibanza kyo ku 12. Thank you so much. So the factors, that was one of the other reasons as to why we came down, because we wanted to mobilize people. Turiyo nitukozesa egyo opportunity y'empuumo n'okumobilizinga abantu kureba ngu baija bajoininga omukoro gwa World AIDS Day. Mbwenu Okay, na wataho mu mabaara So na kukwikayo nataho kwe mu mukorayo mabaara. ki? Hata okwo mu mabaara, Kizinda is a very interesting place. Hatiho Business usually. neejwara emibiri ebiri. Wazayo omu ihangwe. Terimu kamiri. Wazayo omu ihangwe, wazayo omu ihangwe nooreeba eri ensi etebeekaine. Oraho na hari aho Businesses hari kye. Ku orikuzayo ekiro, nk'orwa especially orwakashatu n'orwakataano, plus Saturday, so pure madness. Noshabe ekicuzi. Nkabagira ngu Kizinda. I think it's I don't want to mean to be decampaigning people's businesses. I've always put that disclaimer. Kwonka Kizinda, yes, Kizinda eine 168 bars. Hati ezi ebaara kokuba nootahamu. Kizinda yonka? Kizinda. Ebaara igana Eh, nkaaga na noreeba munaana. amasho agu bakombeka aga commercial g'amaduuka. Yes. Hati bona oshanga eri ebaara enyima buri lodge. So noshanga bar and lodging. You move one house, the next house, naho orikubaasa kuza okashanga enju nkiina zoona. Eri bar and lodging, bar and lodging. Which activity takes place in Kizinda that they should have? And where do they get the interest? Bakore And of course, yeah, Business area. it's another area where you would see and find that there is open kind of prostitution. Banekorera ejjange, okubeeta. So we have quite a number of factors as to why we chose Kizinda. But also, we wanted to take this message to young people especially, because niho hiine obuzibu bwingi. That is where there is highest rate of HIV infections, especially among young people. So tukasharamu twacamu kugira ngu tuze Kizinda, so rather ahabwa institutions eziriho tubaase okuziheereza tinkugira ngu harimu HIV omu mashomo, but we are trying to protect abaana kugira ngu batakarwara. Etakabasika bakaza omu byensi bakeshanga You're barugiraho right. amaramo. So mbwenu there are quite a couple of universities and institutions around Bushenyi and especially in Ishaka. So those were are some of the factors as to why we chose to go down Bushenyi. Yeah. Mwebare munonga okututeekateekaho ahabw'okuba owatanga owamutanga nazayo tamutanga arikurugayo so twareeba indicators z'ekika nk'ekyo ruriya rurikwirukangirira ekicweka nk'ekyo nituba tuhikire kandi mwebare kukora businesses hariho business mbi ahansi y'eiguru so long as yaaba neekutaahiza akasente hatarimu okwita hatarimu okwiba ohuriire kwonka you have to be like holding it responsibly gaba gari amarwa oine kuba noomanya ahu oine kuba noonywa okakoma then okasigaza amagara. Twine aba Empuumo Marathon kandi nitureeba oku biriyo nibigyenda ebiro 30 okwezi kwaitu okw'ikumi na kumwe. Buri kibanza ky'okwikumi n'ebiri buri mwaka nituba twine World AIDS Day kandi neija kuba eri omu kicweka nikyo kimwe kandi hati bariyo nibatuheereza amahiisa nyungu izooba ry'ebiro 30. Onyikirize ngarukye owa Kateeba ndeebe izooba eryo ku okuteera ekishushani kugira ogu mutebeekaniise niriija kuba nirishusha rita? Niriija kutandika rita? Hakurateho ki? Nituza kuba turi nkahi? Nituza kureebayo ki ku turahikeyo? N'okushutama tukataana aha maisho nainga haine eizooba oku riratambure? Izooba eryo aha Sunday. Eri N'eizooba, Sunday? yes. Okay. First of all, twaba nitwiruka. Aha Sunday egi? N'aha Sunday egi. Ebiro 6, 6 days until we are on the D-Day. So, ku tukuba nitwiruka, we run for the reason y'okugira ngu tubaase kworeka ngu twa creating awareness ahari HIV. Abantu bakyenge ngu akakooko ka siriimu kakiriho Kakiriho na n'ebikugikwataho na n'ebikugikwataho byona. Nitwija kuba twineho a couple of other activities. Tuza kukora testing for HIV. Okukyebeza akakooko ka Yes, siriimu. tukore blood donation. Tushoborore ekyo. Nihaza kuba hariyo okushonda eshagama. Blood donation, then twije tugireho quite testing for STIs. Okukyebera endwara ezirikukwata omuhanda ogurikurabwamu enkari. Mbwenu hati waacwamu kugira ngu Ese esi yo nagibuzabuza. Tinkiri munyankore. What I mean, sexually transmitted infections ezo nezikuraba Tuza kukora omuhanda tuza kukora HIV, oguterana. sorry, TB screening, tukoreho counseling, tukoreho we distribute condoms on that day. Not that we encourage people, but we encourage people, we encourage protection. Because n'obu okuba Rero bara buriya mubutahe mbona mubutahe twena mwata musigaye omu bumori. twabahereza kugira ngu baraze kugira ebi bakora, they have to make sure that they protect. And So nitwija kuba twineho, we expect to have band ya UPDF. Ijo tukaba tugiine aha akakyeka naturiyo ningyenda kuzayo kuconfirminga, but we expect it. Then we also expect kugira ngu tuza kuba twineyo omweshongozi ogwo Omega 256. So nihakuba hariho activities ezo. Then of course we'll have it's we have some races. I think a race ya 5 kilometer, it is a fun race, so there is a Watandika lot of fun. kutugambura. Ya 5 kilometer. Ntabwo nitwiruka. Nabo kuyiruka ngo obwe nimutambura 5 kilometers mukozire two and a half, two and a half back. Mbere nagira ngo marathon. Konka it is fun race. The purpose is we are having fun, we are running for life, we are running to create awareness on Awareness. HIV and AIDS. So there will be quite a couple of those activities, but of course interactions, because the event yitiremu abantu bingi b'amaani. Omugyenyi mukuru w'omukoro gwitu ni Alhaji Dr. Hassan Basajjabalaba. Nomanya? Nimumanyira nakyo. Niwe araba ari omugyenyi mukuru w'omukoro. Aza kuflagging off and we are going to have Aine bukuru ki omu kicweka? Chairperson, LC5, ni MP, niki? Niwe chairman wa national ihanga ryona. Twaza side egyo. Wagyetegereza egyo. Egyo side nayo nogimanya. Egyo egyo yokugira ngu niwe chairman wa entrepreneurs. Entrepreneurs kigambo ekyo omuri Nyankore, entrepreneurs. Abo n'abayiiya. Hapana. Ego abarikuyiiya bakahangahanga emirimo. Abakuteekaho emirimo, abakutebeekanisa Very good. ebintu by'entunguuka. Exactly. We nashitama ateekateeka atandikaho ekintu Hati we kyakiira niwe abantu. wakubakurira omu ihanga ryona. Nabwe mbwenu atakukireebanwa. So the reason is he comes in one as as the chairman board of trustees for KIU, Kampala International University, because that is one of the biggest institutions in this country. So kakwijaho, his being around will motivate young people, to participate and also take his message seriously. And secondly, the business community, we expect that they will be there. Tugaruke muri Nyankore. So, yeah. Ninyankwine. Syaho ntera. Konka kandi nanye tindu kubininja. Na mama bichenge. So mbwenu nikirungi kugira ngu yari ebingamba egi message ntwena ngu ekwate hari buri omwe na n'omuntu wa burisho oshomere orikumanya orujungu na n'orikurwetegereza. So aho orareebe naruga aha muramwa noba okozire gye kumpabura. So ogwo niwe araba ari omugyenyi waitu mukuru mukuru. Then we also have na n'abandi abakuza kutwegaitaho. Nitwija kutandika omukoro gwaitu n'eshaara kukushabira. Haza oraba ayebembeire eshaara ni retired bishop wa West Ankole Diocese. Retired bishop. Bishop. Bishop West Ankole. Yona. Katonene. Yebare wamumanya. Wakagira ngu nayenda n'okwija kwiruka. Emeritus. You see, emeritus. Noreeba hati kokuba oine omukoro gurimu bishop. Bishop nikiba nikimanyisa ngu na side eya church nabo message yitu neza kushika. Ahabw'okuba bishop karigamba message omu church. So many people listen. And it is one of the approaches hati ezi twine ez'okureeka ngu twakozesa religious leaders to get involved into sending out messages so that we are able to enhance on our protection prevention strategies. So ogwe nawe naija kubaruho. Then twineho ba local members area, so, sorry, area members of parliament. Nibaza kuba Ba Now, MP bitu. ba MP bitu. Ab'ekicweka ekyo. Twine district yoona. By the way, niinyenda kwebaza entire leadership ya district ya Bushenyi. Katugyebaze twagaruka. Twine obutumwa bw'abashuubuzi adakiika 10 ezari omushayiti ya kabiri. Tukiine omwami Kateeba okuruga omu Initiative for Better Health. For Better Health, IBH. IBH. Yeah. Kandi ari aha ahabwa Empumo Marathon erikuza kuba neeba omuri Kizinda Bushenyi. Beitu nanda kwebaza local leaders. Naija kubebaza twagaruka. Katusome omuraka. Nehinda. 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 Egi ni Kibooko Mabaati okuruga omu MMI Steel Mills, emwe omuri za kampuni ezirikukirayo obuhango n'obuhangu omu kukora amabaati omuri East Africa. Aha nitukora Aluson Coils na za coils eziteire erangi hamwe n'amabaati agakozirwe kuhangaara. Buri ibaati eriteire erangi niriija na waranti y'emyaka 5. Kandi okushanga turi buri hamwe omu ihanga, amabaati ga Kibooko tigakaakuza hare. Titurikukora amabaati kwonka, nitwombeka amaka, za bizinesi hamwe n'ebirooto ebikoreirwe hanu omu Uganda ahabw'abanya-Uganda. Gura Uganda, yombeka Uganda. Waateekateeka amabaati, teekateeka Kibooko. Nehinda. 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 Kimwe omu nshozi n'omu mpanga nkiri ky'obutungi Charity ahabwa programu ya Sisimuka. Kandi kino omugyenyi waitu omwami Kateeba okuruga mu Initiative for Better Health. Kandi turiyo tugamba aha Mpumo Marathon, oku n'okwirukanga okurije kuba nikubaho omuri Bushenyi Kizinda, okurije kuba nikugenderera okumanyisa abantu, kwetegyerezesa abantu okuhakiraho akakooko ka siriimu, emiringo erikukareetwamu, oku twine kukerinda, okukemerera omu bicweka bitari bimwe na bimwe, n'oku twine kuba nitukarwanisa. Mbwenu turikuza omu kahuumuro, abaheza kutwegaitaho yariyo naagira ngu nanda kwebaza abeebembezi abari omu kicweka eki barikuza kukoreramu Empumo Marathon. Bigumizamu obeebaze. Okubeebaza otakagira ngu haine ekinkwenda kukora eky'amaani. No, Kwonka niinyenda nyenda kusiima kitwaze nk'oku orikwenda kukitwaza. Niinyenda kusiima district leadership. Chairman LC5, Kawo, DHO, mbwenu buri omwe weena ori omu leadership ya district na security including the, the RDC batuyambire munonga omu kumobilizinga for this marathon bariyo nibatuyamba n'ekishaha kumakinga sure buri kimwe kyona kyaza omu buteeka mbwenu nikyo kinaningira ngu niinyenda okwebaza. Kwonka ntakagiireho omu break Oriyo nogamba ngu the level of participation how do I, how do we gauge it as of now? Waaba nogeginga participation y'abantu okareeba ngu oriyo nomwirira omu t-shirt tickets rukumi eshaaha egi kandi tukiineyo week kandi hati egi niyo week Ebakwengejegyera kimwe. Ebakwengejegyera kimwe munonga and we started like last week Yes, yes, okugira yes, ngu yes. t-shirts kits zaitu zibaase kugira ngu abantu Bazigure. bazigura kwonka noreeba ngu n'abantu bakwirira rukumi Noonoreeba ngu omukoro ogu Kyakwasire. kyakwasire. So mbwenu yo empuumo y'ogwo omwaka neyenda kubonera munonga. So Mbwenu nkabe nibakimanya ngu okwiruka nikukwata akakooko ka siriimu abo boona. Boona buri omwe nakimanya kandi buri omwe namanya ngu it is part of World AIDS Day commemoration. So niyo awareness egyo ei mubaire Niyo egyo ei nimuronda. turiyo nitukora. Yego. Nyowe niinyenda kukugambira ngu na DHO wenka agize ati empuumo etuyambire munonga omu kuri omu kukora omu kumobilizinga for World AIDS Day to disseminate messages out. Kugira ngu eizooba niho turajagurize Buri kimwe hati kyona. oreetsire amahiisa enyungu marungi munonga Ashita ya. okumpurira ndiyo ningigambaho. Mpuriire. Now ku waajwanzemu kugira ngu nituza kutandika eizooba eri n'eshaara Kandi kuri abantu baine kuba nibairuka omu shaaha z'akasheeshe, nyenda ngu nyetegyereze eshaara egi neija kutandika shaaha zingahi? Nituza kusiibura shaaha zingahi twaba nituza omu marathoni? Okuruga shaaha 12. Z'omu ruturuturu? Z'omu kasheeshe. Okay. Abantu nibatandika okwija bakweregisitaringa. Omuntu weena orikwija, because nituba nitwenda tukapucharinga information y'abantu abaija kumanya ngu nibaza kwirukanga race ki. So Abakuza that's the time kwiruka. eh, tukuba nitubaheera na bib numbers ezi bakuza kwirukiramu. Obe nomanya omuntu naaza omu race ya 21, 10, 5 nayenda kutambura. So ah, ku tukutandika shaaha 12 registration hati abantu bamara kwija tukoraho ekikweta ngu ni warm ups. Those kinds of aerobics. Obusasayizi bukye bukye. Obusasayizi. Yeah, to prepare them. So then after that tukoraho tushaba. Tukumara kushaba then abagyenyi bakuru, omugyenyi mukuru afuraginga off, abantu bagyenda batandika kwiruka according to the categories of the races they, they chose. Yes. So hati ekyo kiba Kuza kwiruka itwe tuguma aho na nituza kutambura. Oh. Imwe ba Charity abatakunda eby'okwiruka twagenda omu 5 km. Hariho n'abo abandi abakwenda ngu batambure n'abaana baabo so ninga shi abantu abakwenda ngu babe part of of, of the campaign abo nibaija kutambura na, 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 na band ya for Ya- nka ya- three ya kilometers, UPDF. then they return yes Band ya Bagaruke. UPDF, yes bagarukeyo so the, This- kwonka program, the program is going to be set twine channels i mean different platforms eza ziya whatsapp so we shall, we shall send out the message Obwire oku buratambure Yes, na obwire oku na- na buratambure. activities Early this week by end of today or tomorrow tuza kusi- we will put up the Bishi nimuza kukora street bash nimuza kuba muri nka henyine ahu murabe nimwerundanda aha muheru gw'okwiruka. Nituza ku- you see, nituza kutandikira Kizinda omu kishaayi kya Kizinda Oh, omu playground. kishaayi yes. Tukoreremu ebyo byona ebi ndiyo ningambira then abantu bairukye. Ku baraamare bagarukye baije baze omu kishaayi niho turakorera emikoro, speeches, kuheereza okuheereza abantu gifts, awards byona nibiza kuba nibikorwaho omu kishaayi. Na, na, na music entertainment yoona eraabe eriho neija kuba neekorwaho omu kishaayi. Kandi twine music nungi ahakuba twine aba MTN noomanya egi track yaabo ku eine sound eri very good Wow. nabo bari aho. Wow, thank Eizooba you, ryona MTN. omu kasheeshe mpaka omu mwazyo. Thank you, MTN. Yeah. Niinyenda kureeba arikwenda kutunga kit n'eya zingahi, erimu ki, ningishanga hi? Ahabw'okuba egi wiiki twine kukyejumbiramu kukira okukira wiiki ezindi zoona. Kit neegura esente nkye. Nyamwazyo oine abaire nibatugambira kugira ngu tihakiroho maraso n'omu Uganda ei kit erikugura 2000. Kwonka hati itwe, Muhenzire rurikora. those are not, ours is not a commercial marathon y'okugira ngu we are doing it to get money, you know, no, it's not the reason. Eyaitu n'ey'okugira ngu buri omwe weena ayejumbiramu. So we target everyone including omuntu ow'ahansi. So kit yaitu neeza kuba eri 20,000. Waayenda kugitunga, noogitunga okuruga aha Rubies Bushenyi, Rubies petrol Petrol station. station. Ninga shi ogiiha aha Shell Bushenyi, ninga shi oza Kizinda henyine hariyo ehoteeri ei barikweta Mago Hotel. So aho naho actually aho nibwo orikuba nooyenda t-shirt rukumi nooziihaho aho. That is niyo collection point yaazo. Kwonka waateera n'esimu, okateera esimu eya 0773 256 294, 0773 256 294 ninga okateera eya 0701 56 9020, 0701 56 9020. Itwe nitukuheereza nitukuha kit yaawe. Haine ohereze kugyodaringa kuruga Sembabure nkagiteeka aha taxi yamushanga. Aba aba Bunyoro nabo bataire. Aba Kapchorwa bataire amasimu. So nibaija Abaheeru shi? Abaheeru tinkatungire bairiki b'aheeru Okay. but I'm very sure that by the end of the week nituza kuba twabatungire. Kurugiirira rate ei Oku nkukireeba. oku nkukireeba nituza kuba twatungire abaheeru nabo bakwejumbira. Okay. No Kandi nabwe opportunity n'ekindi nabwe even on that very day hoona nabwo omu kasheeshe ekyo tinkwenda kukizaho munonga kwonka haine oburagarukira oburabe buriho. Tuza kukizaho bukye munonga ahabw'okugira ngu tutakasya the end of the day kandi okashanga zaabura baazitwara. Okay. Hakiriho opportunity y'okubaasa kwegaitaho nk'ekitongore omuri egi wiiki erikuhererukayo ninga ekitongore tikyakiine hati cause ei kirikubaasa kuchenjingaho Not really because as I said our event is open to everyone to support and or to participate. So itwe oba n'ekitongore oba ni company oba n'omuntu as long as it is before 30th nitumwikiriza kuba natwegaitaho. Kwonka nabwo nabaasa okugira ati okay mbire niinyenda kubasapotinga mwirukire mwaherize but I believe in the cause hati nitubaasa okusharamu tugire ngu mucwemu mugire nti kambasapotingye mugyende mweyongyereyo mukore because we have interest y'okugira ngu turamare kwiruka tutakarugayo ahabwa issues ezi nakugambira for us we want to continue to carrying out you know other interventions one of our main focus nitwenda kukora HIV communications Yes, yes. Tufokasinga munonga because this used to work so much niho okureebera ku waabire ori nka nooreeba nka aha TV oreeba message nizirabaho Yego. ziine obwo obuntu obu abaana barikweta ba katuuni ora you know buriho nibugamba ahari HIV then oija oreeba ngu USAID sponsored by USAID kwonka hati USAID tekiriho so we have to look for all the means kureeba ngu twatandikaho interventions which are sustainable kureeba ngu we are able to generate resources within ourselves kureba ngu twabaasa ku to enhance communication ekwataine na HIV prevention and treatment. Itwe nka organization already tukarukingaho program ya 1000 for 1 billion shillings initiative. 1000 for 1 billion. For 1 billion. Omuntu nahayo rukumi. Nahayo shiringi rukumi. Mukugyenderera kuronda billion. Yes. Okay. So twatunga abantu 1 million. Buri omwe arikutuhereza shiringi rukumi. Nitutsya 1 billion. Haza kututunga billion itwe nitukora eky'amaani munonga. Yes. Eh, niinyenda mugyetegyereze. Yes. Kwija Charity okakwata shiringi rukumi, rukumi rukagira ekintu eki wayamba, rukayamba omuntu w'aha rubaju rwawe, rukayamba omunyabuzaare, rukayamba ou ozairwe nawe, rukayamba omuzaire. Shiringi rukumi can change lives. So egyo nayo it's one of our interventions, one of our initiatives that we would want to enhance during this period eya marathon kugira ngu abantu bagyetegyereza then twabateeraho box Airtel pay, MTN pay abantu bashashuraho sente, ezo esente zatuyamba twabaasa kugumizamu na na campaign n'ehururu yaitu ya ya HIV. Twine Omwami Kateeba okuruga omu ba Empuumo Marathon kandi nitugyenderera okurwanisa akakooko ka siriimu. Nomanya nitwenda ngu by 2030 at least ekintu eki barikweta AIDS ninga shi munywengye tube twagimarireho kimwe kandi n'abarikukwatwa akakooko ka siriimu nabo babe baakyendeire. Kureka am imagining eizooba nk'eryo ndikureeba hariho nk'abantu nka babiri bashatu barikurugayo bakaheereza obujurizi aha bikwatiraine n'akakooko ka siriimu. Should we expect that? Abantu nabo ku you know omuntu kworeka ebintu oku biriyo nibigyenda aha bikwatiraine n'omuntu owaakwasibwe akakooko ka siriimu. Yes, itwe omu omu programming yaitu there is what we call rights based approach. Yes. Hati egi egi n'enkora ey'okushanga ngu Waaba noogamba ahari aha HIV, oriyo noopuraningira HIV, oinvolvingemu abantu abarikuba baine HIV. Ahabw'okuba nibo barikuba nibakyetegyereza gye munonga. Waaba nookora aha ori omu implementation, that's nk'oku turi omu kwiruka, that is an implementation. We planned at the planning level tukaba twinemu some people living with HIV through their networks Yes, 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 yes. ninga shi as, as individuals twaza omu execution hati nk'oku turiyo nitwiruka mobilization na n'okwirukanga nituba tubiine so mbwenu then tugiraho phase ya evaluation nabwo still we make sure that we Bari have ya them. team. So to answer your question ebiro 30 aha Sande twaba nitwiruka nituza kuba twineho some people because of time we can have like two who are going to have to give a testimony about HIV how they have lived with it how they got it and how they, they encourage other people to live with HIV Yego. or the ways on which they can protect themselves from getting HIV. So tubineho and they are on our program. Okay. Yeah. Nanyenda kureba security yitu izooba eryo ahabw'okuba abantu abana biruka omuhanda nibabaasa kutungiramu ebizibu kandi n'aha mwanya henyine ahabw'okuba already nareebire abantu bari baingi anything can happen mbwenu how sure are we ngu security wise we shall be safe? Ah, mbwenu nanagambire kugira ngu ninsiima Bushenyi district local government ahabwa support na na n'okukora naitwe. Hati security ah, even yesterday mbaire ningamba na RDC because he's so much part of us and you know he heads the security. As I speak today, one of us egi eshaaha ari aha police yaaza yaatwara route to go and discuss with the OC for traffic kugira ngu amuhe amworeke routes babe nibazimanya where they think that there is need for amendment ahabwa any issues concerning with traffic management bazikoreho bukiri kare. Yego. So eri izooba right at this time I believe ngu one of us egi eshaaha Ekyo ariyo nakikora? Yes nara yagaitaho na OC aha aha mutwe ogu nagambire OC wa traffic. So in terms of managing traffic and security we are okay. It's one of the reasons noreeba omu kubanza tukataireho kugira ngu nituza kwiruka ebiro 29. Yes. Kwonka kutureeba eri izooba rya rya Ryakwatagana na ryakwatagana na graduation ya KIU. Kandi it Oh! brings so many people that day. We discussed with the security and the district leadership batugira ngu it is going to be hard to manage traffic Ebintu as bibiri well as security. Yes. Omukono ogwo n'omukono muhango ogw'empuumu wagitaho omukono muhango gwa graduation the traffic and the police will and, and the security will get overwhelmed. Kandi obwo n'omu target So- audience yanyu nk'empuumu harimu aba KIU. Nabo barimu. Akaba They bari are- bari they are largest human. stakeholders in this. Yes. So wakyereba so mbwenu polisi tugiine security eriho gye munonga nituza kuba turi gye ah, tihariho obuzibu bwona obu turi kubaho kandi ekindi nanagambiraho ndikugira ngu twinemu ambulances omu kwiruka omu in case omuntu yayetuura Tura ahansi. nakukubuuza nkareba first aid Because, yoka. yes, because we are working with Red Cross, Uganda Red Oh, Cross Society okay. and Blood Bank. So the Blood Bank is definitely for the blood, but Uganda Red Cross Society turiyo nitukora nabo okureeba ngu they have enough team y'okumakinga sure ngu bamanaginga any case that may arise. And of course, along every route, on every race, along the routes, nituza kuba twineho an ambulance eyebembeire to make sure that tihaine omuntu owatunga obuzibu bw'omukutaara akabura kuba managed ninga shi kureebeka ngu tihaine omuntu owatunga any issues concerning with, with, with security. Okay. Hati nateerayo etooki naayogaho naareeba omuntu aha hariho owa, owa, owa Red Cross aha na n'ondiijo ari hariya ati nkaha ahagati omuntu yaatungiraho obuzibu owa hati yaaba weya n'owa hariya tiyaaba weya. Ngira ngu hariho abantu abariyo nibatamburira aha bantu aba nabo bari bari mobile okugira ngu in case of anything omuntu barahike kumwiha aha muhanda ninga abo aba Red Cross benyine nibo baragumizemu bakutambura nabo each and every ka, ka step. Hati Oba wankyenga? Nakwetegyereza kwiha ekintu ekindi nindeeba aho issue ya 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 Red Cross okuba kumanaginga abantu they have trained personnel Abantu abo bari trained Okay. and they manage Nibamanya even larger, barahandlinga. even larger crowds than we expect. Okay. So hati bo they have enough people, baine abantu even in, from universities who are trained as Red Cross volunteers, including KIU barimu and other Mpuriire. universities. So they will manage. They, I can't go into details of how they do it, but I have the confidence because Nijaha, we managed Nijaha tukaba turi Bakora we had over 1,000 runners and we did not get anyone with injuries, so they managed very well. Okay. Yeah. Empumo Marathon ebiro 30 okwezi kwitwa 11 omu kishaayi Kizinda niho turabe nitutandikira kandi tukagaruka tukahenderera. Mwabihurira nihaza kuba hariho na entertainment empangare yaitu Omega 256 nka ambassador ahabwa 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 HIV. How do we describe that? An ambassador waitu as an organization IBH omu omu HIV prevention. Yes. Omu kurwanisa akakooko ka siriimu. Yeah. Yeah. Twine abantu abarikumanywa abagamba bakahurirwa kandi bakubaasa kurabira na music bakakora ebintu eby'amaani mukabaasa kutunga awareness. So nitweta okubaasa kureebeka ngu wagwegaitaho. Handi hakye nituza kuba nituza omu kahuumuro nitwija kuba nitwakiira nitwenda ngu niiwe obaase kuteera esimu obuuze kyona eki orikuba nooyenda kubuuza. Ahabw'okuba nyowe naabuuza naahwayo. Hati iwe nk'omuntu ekibuuzo kyawe kiri nkahi okwenda kwe okwenda kwegaita gye aha Mpuumo Marathon n'okurwanisa akakooko ka siriimu okutwaza hamwe. Mbwenu ntarikwita akaire mwaza kutwikiriza tuhuumure. Ku turagarukye aha noija kuba noogamba naitwe. Esimu itwe neija kuba eri aha sikuriini yaawe nooti ibiri nooti nooti mwenda nooti ina mwenda ina mwenda. Taho ka airtime hati ku karaabe kaaba katariho. Eki orikwenda kubuuza kyona kyona kyona, it is today that you have to ask that question. Then ahasigara tukakurinda ebiro 30 okabaasa kutwegaitaho tukarwanisa hamwe akakooko ka siriimu. Ekyo ky'okutungi Charity omuheereza. Ka tuhuumure nitugaruka. Nehinda, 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 nehinda. Kylian Mbappe, Yamal, Harry Kane, Cristiano Ronaldo, Victor Gyökeres, and Alan Okero. From the Pearl of Africa to the heart of Spain, Star Times brings you football action you need. Season 2025-2026. Starting August 15th, La Liga, Bundesliga, Saudi Pro, Carabao Cup, and our own Star Times UPL returns only on Star Times. Subscribe to Star Times Classic Smart Bouquet at only 36,000 shillings monthly to watch live on World Football Channel and Sayuka Prime for Luganda commentary. Star Times Football. Kubeida isi. Emyaka mingi omubazi gwaitu ogw'amaino gwa ABC Dent na Fresh Up gubaire niguteereza kurungi munonga kubaasa kurinda amaino n'okwetantara okunuuka akanwa. Na hati guma nookozesa ABC Dent na Fresh Up kwenda ngu akanwa kaawe kagume nikahumura gye eizooba ryona. ABC ogwa ABC Dent na Fresh Up reero oyeyongyere okusheka omu bantu otaine kwetiina. Aha kasente kakye munonga. Hikiirira za supermarkets n'amaduuka agakuri haihi okwetooroora eihanga ryona. ABC Dent na Fresh Up nigwo mubazi gwonka ogw'okurinda amaino gaitu. Nehinda, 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 nehinda. Ya turi aha basebo na banyabo ahabwa puroguramu egi eya Sisimuka kiri ky'obutungi Charity nkiine omugyenyi waitu ahabw'empuumo marathon omwami Kateeba kandi owaheza kutwegaitaho ebingi twabigambire nakweshengyereza so titukubaasa kubigarukamu kwonka ahi twatwahika n'okugira ngu omuntu obabuuze ekibuuzo kyona ekyokuranda kubuuza abikwatana na empuumo marathon. Waaba noohurira ahi tutaanozyayo ahi tutaahika noobaasa okubuuza ahu otayetegyereza naho oyongyere kubuuza kandi na n'eki orikwenda nawe nootushabira eshaara ahabw'okugira ngu cause Nekwata ahari bunya ahari buri munya-Uganda. Nooti ibiri nooti nooti mwenda nooti ina mwenda ina mwenda niyo simu yaitu ei orikurabiraho okatuteerera. Aba Bushenyi baine expectinga calls nyingi ahabw'okuba eki kiija owaanyu ninga shi kiija owaitu ahakuba naanye niho ndikuruga so tureebe twakwatagana gye tuta na n'abantu aba okugira ngu cause egi ei baatureetera ebaase kuhikira nk'oku eshemereire kuba neehikirira baarugaho tugire ngu ab'Empumo Marathon barugire aha kandi bakozire eky'omugasho muhango munonga. Esimu yaitu niyo egyo, tuteerere otugaaniirire ahari nooti ibiri nooti nooti, mwenda nooti, ina mwenda, ina mwenda. Baneekorera gyange ahabw'okuba n'omurimo. People are earning from it. Kandi n'obu tutagiire aha ruguuto naitwe kugira ngu obundi baija kutuguraho, kwonka naitwe okwo enyima, you know behind the scenes we are also doing the same. Eki n'ekikorwa eky'omuntu eki atakubaasa kutambuuka waaba okiine amagara aga agu turimu. So narimu nindeeba mubaronzire ba nk'ekibiina nibaija kuba bari nkaho somewhere you know kugira ngu abantu babareebe then baheereze nk'obujurizi omu muringo gumwe ninga ogundi harugemu nk'omuntu agambire bataahi be we nk'oku arikutwaza. Ku atakakwasirwe akakooko ka siriimu, ndiyo ninteera pikica ndanzyayo. Aho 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 muhine muta ninga nabo bakaba bari abataka nk'abandi. Of course n'abataka n'abantu nk'abandi kandi nayo nk'oku orikugira ngu bekorere yaabo nayo ni business yaabo. N'eyaabo. We we don't stop them from doing their businesses. Indeed. But of course we categorize them nka nk'abantu abari at high risk y'okukwatwa akakooko ka siriimu. Abari aha bunkenke. Aha bunkenke bw'okukwata akakooko ka siriimu. So harimu ebitongore ahabw'okuba nkaanye hati tinkuza nk'omu baara ninga omu myanya yaabo nkamugira nti iwe ori sex worker niinyenda ngu tukore hamwe ebintu nk'ebi. Naaza ku you see Haza Sex some work is illegal. resistance. Sex work is illegal in the country. Nobwo bariyo nibakikora. Legally it's not allowed. So otarikuza kumanya ngu byantrustinga ngu abaase kumpereza full information. But twinemu abantu like there is national there is a forum for people living with HIV ei turiyo nitukora nayo. They are the ones who are mobilizing. So they mobilize because they belong to groups. But those groups we categorize them as civil society. So when we go through nka civil society forum, especially like that one of people living with HIV and AIDS, because those ones work with them directly. So nobody mobilizing. Oh. But in terms of looking at them, n'abantu nk'abandi. Indeed. You- N'emirimo nk'endiijo. N'emirimo nk'endiijo n'abantu nk'abandi. So nabo tubamobilizingire. They are only special category nayo kugira ngu they are a key population. Yes, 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 yes. Aside from that, eh, oihireho ekyo okakiteeka aha rubaju, nabo nitumobilizinga nk'oku orikuba noyeta abandi abantu abarikuvuga boda boda, abarikuvuga taxis, because abo nabo they are a category of key population, they are at high risk of HIV infection. Kwonka nabo nobaasa kubatwara nk'omuntu orikuguza enanasi, nk'omuntu orikuguza emiyembe aha muhanda, nk'omuntu orikuvuga amata aha gaari. Omuntu arikukora business Omuntu yoona. orikukora business yoona. So we put them in that category y'abanya-Uganda, y'abantu ba community, nabo ba receiving, they will take the message the way they want. For us our purpose is to make sure that the message reaches out to them. Nooti ibiri nooti nooti mwenda nooti ina mwenda ina mwenda eki orikwenda kubuuza kyona ahabikwatine na Empuumo Marathon ahabw'okuba nitwenda ngu eizooba eryo ritambure gye ritakurenga otarimanyire yarigamba ndibaho omurundi gumwe omu mwaka kandi owaanyu ryaijayo rumwe mbwenu warakyakurenga obe noomanya ngu tiwatambura gye n'eihanga. Kureka nandiyo nindeeba nooha araabe ari chief runner aha izooba eryo kandi nitu expectinga awards ki? Ka tubanze twakiire ogu. Hallo! Hallo! Byasiisikara obu waarekaho volume ya TV yaawe. Wabishiisha kyankyenda obanze wakyendeza volume ya TV set yawe ninga shi oyirire hare nayo then tubaase kwakirana gye. Nooti ibiri nooti nooti mwenda nooti ina mwenda ina mwenda. So nituhurira ba Kiprotich, tuhuririra manya baahi, do we have any Katifu Rwanda? Hallo! Twakwakira. Webare n'okubaho niiwe kutureeba. So nanimbuuza nteekateeka bushenyi nanyija kuba ndiyo. Yebare. So naba ndiyo nanimbuuza nti hari abo abantu abarikwiruka bo tihariho nk'ekirabo eki bokubaasa eki bakubaasa kutunga Okay. Oh, webare Wilson Rwampara nibarara aha so eshaaha yoona nibatwegaitaho. Ekibuuzo wakihurira kuruga ow'omureebi. Yebare Wilson owa Rwampara noshusha oti obuhuriire Sister Charity ahabw'okuba niyo point yawe akaba ebirabo. Kandi nitukushemererwa kuhuriisha aha Sunday. Itwe omukoro gwaitu niijo tukaheereza ebirabo. Okurugiirira aha winners in different races. Kandi twaba nitwawadinga ebirabo, twine category ey'abashaija na category ey'abakazi. Boona bakuru bakutunga ebirabo in equal measurements in all races. So hati by'ebirabo to give a short answer nibiza kuba biriho. Nituza kuba nituza kuheereza abo abarawininge. Then hariho ebindi ebirabo ebi turaheereze nituza kuheereza abantu abatusapotingire na n'aba na n'abatusiponsaringire. So twine ebirabo bya mukuru. Okay. Omu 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 Hello? Hello. Hello. Twakukwasire hello. Nituhurira nitwenda okumanya oku oriyo notwegitaho nari ekibuuzo eki orikwenda kubuuza ninga any compliment eki orikubaasa kutwongyesererezaho. Nooti ibiri nooti nooti mwenda nooti ina mwenda ina mwenda twine ab'Empungo Marathon omuri Kizinda Bushenyi ebiro by'okwezi 31 Okwa aha Sande egi turikuza omu kiro eky'ensi yoona erikuba neejaguza eki barikweta World AIDS Day. Hello! Sebo twakwakira. Amaziina? Amazina ni Kashaija James Rushabi Mutukura. Yes. Eki naaniinyenda kubuuza hati orikwiruka yaayebembera mbwenu ogwo otaheza kumuha ekirabo naaza agakira aho ninga bamwongyerayo omu maisho agumizamu n'entaranta ye? Oh, yeah, twakukyenga. Humura, humura, ow'okukugarukamu tumwine aha. Webare munonga owakiruhura. Kamurabiire ekitongore, kamuragizire, omuntu timukamwongyezayo Hati akaba ijo, ekyafaayo. ijo obu twiruka twatwine chance y'okugira minister wa sports w'eby'emizaano omu ihanga owaabaire naarepresentinga First Lady kandi nka Minister wa Education. Abantu abaijireho tukabaheereza ebirabo nangwa kandi hakaba harimu n'abo ababaasize kwiruka hati noreeba ku turikubaha ebirabo nituba twinemu international runners obundi batwara highest prizes. Kwonka na n'aba abaitu okugira ngu babe encouraged, I was happy with what the minister did. Akaijaho nk'omuntu yaaba awardinga ebirabo ebyo we nka ministry. Then yaija yaabaconnectinga na n'abo abandi aba international. So itwe eki turikubaasa kukora nituteekaho platform y'okugira ngu nk'oku ori hariya waaba nooyiruka ensi ekureeba obaase okutungiraho chance y'okureeba omuntu owaakukwata aha mukono but beyond that hariho okugira ngu nihaba hariho abairiki abakwiruka n'omu nsi ez'aheeru tubaineho aha. So ku bakuba bariho iwe nk'omuntu niiwe okora connection yaawe hati bakukwata aha mukono oreeba naiwe ngu haine ahantu ahu waahika. For us Oyerwanira as an eihari waahika. organization ekyo nikyo kintu eki turikukoraho n'obu turikukoma. Hello. Hello. Esimu yaitu niyo egyo, nitwendayo omuteezi w'esimu nk'omwe tukabaasa kuhendera puroguraamu egi ninga shi akashoshore kyaka Empumo Marathon. Majorly turi aha by'amagara then nikwo kuhika obu watunga chance. chance wakwatagana na Sister Charity hati wayenda kwongyezayo you know egyo niyo answer ei natunga. Nooti ibiri nooti nooti mwenda nooti ina mwenda ina mwenda niyo esimu ei turikukoresa gira eki wabuuza gira eki wayongyeraho gira eki watushagisa yeah waaba noyenda nogira oti nyowe niinyenda kubaheereza emitwaro ikumi oti mungambire esimu ei ndaaziteho okubaasa okusapotinga kozi. Obumwe nkateeba turikugyendera Hallo. Hallo. Ab'eishe-emwe nimurora hi? Ninshaba ngu otutematemere omu puroguraamu. Oti mbwenu otuheereze information in a summary. Okay. Ekwatiraine na Marathon 20. In summary, ebiro 30 orwa aha Sande egi, nitwija kuba twine okwiruka oku tukweta Empuumo Marathon omu kishaayi Kizinda turikwirukanga nk'omukoro ogu ogw'akasiki ogw'okutebeekanisa orunaku rukuru rw'ensi yoona orwa HIV and AIDS. Nituza kuba turi Kizinda omu kishaayi omu Rushenyi district. Nitwija kutandika kwiruka kare omu kasheeshe by shaaha 12 nituza kuba twagatheringire okukoraho ebisasayizi, okurugesitaringa kugira ngu zaaza kuhika shaaha emwe, emwe n'ekicweka abantu babe nibatandika kuza omu different races zaabo okwiruka. Nitwija kuba twineho ebintu bingi ebikwataine n'eby'amagara, okukyebera eshagama na blood donation, nitwija kuba twineho okukyebera endwara eza STIs ninga ezikwatiraine Charity STIs. Sexual transmitted infections. Kashi wakikora Endwara, kare. ndiyo ninzikigamba. Endwara ezirikureetwa omu kuteerana. Okweha omu kwegaita. So nituza kuba nitwija kuba turiho nitukyebera with some n'emibazi neija kuba eriho ey'okuheereza some of that those minor kinds of treatments. Twatiina hamwe na ofiisi ya DHO na n'amarwariro nka Kyamuhunga no Bishop Bishop Comboni Hospital, twineho KIU International Hospital, KIU University Hospital, yeah. Then na n'agandi nigaija kuba gariho aho then tu, we look at different different cases, cervical cancer, zoona zoona nituza kuba nituzikwataho. Endwara you see za pressure shukaari, noreeba HIV comes along with so many cases. So we have that kind the, the kind of integrated kind of approach. So za TB all those niza kuba ziriho abantu baije bekyebeze busha babaase kureba ngu batunga okuragurirwa. So the activities are so many, quite a lot of happiness with entertainment, a lot of fun as we prepare for the big day, the next day for World AIDS Day. And of course we are going to have interactions, hariho abantu baingi bakuru bakuheadinga ebitongore, government, so nibaija kuba bariho aho, we will have some good interactions with people. So it's a day of fun, it's a day of raising awareness, it's running for life, it's the day for of being abantu abakuba barahurira, they benefit quite a lot. Amahoteri abararye hare nigaba garimu omwo buri kimwe Amaroji kyona mutemu ebikurinda amagara. Teekamu condoms, abantu baije bakire condoms za free niziza kuba ziriho. Most importantly nituza kuba nitukyebera HIV for free. Washanga oine akakooko ka HIV, it's not a death sentence. Not at all. No, it's not. You just know that you have to live positively. For us, what we can do is to refer you to where they can manage you properly. Exactly. Abantu batwire n'akakooko ka siriimu baine amagara marungi, nibakora emirimo kandi bakiine future mpango. Kyobutungi Charity nk'omuheereza bwa Akashonshere Kyaka kandi ahabwa puroguramu ya CCM nk'okutwarira hamwe. Twahuumura twaruga aha itwe twakwakiira Bisinsiino nawe kandi abaase kuhendera puroguramu egi. N'ahabw'ekyo itwe muturekye tugyende tugume aha puroguramu egi eya CCM. Akashonshorekye ka Muzeeyi Bisinsiino nikakuhikibwaho.